Дьокуускай уунан хаачыйар саҥа тутууга бэлэмнэнии үлэ саҕаланна. Билигин манна 22 метрэ дириҥнээх ууну хаайар сир истиэнэтин кумаҕына чемпионкон тутан үрдэтэ сылдьаллар. Ону кытары бу насосный станцияны бэлэмнииллэр. Билигин үлэһиттэр ууну оботторо насос станциятын кырааскалыыллар, чөлүгэр түһэрэллэр. Бульдозердаах уолаттар хаһыы тас өттүттэн истиэтин чиҥэтэллэр. Ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ туттуллар материал кэлэн дьэ хамсааһын тахсан эрэр. Уу халаанын бириэмэтигэр ол даамбаны үрдүнэн уохтаах ону үрдэтэннэр онно бэлэмнэнэ сылдьаллар уонна ковш сырайын диэх откостарын специально тааһынан кутаннар тааһы дьаарыстааннар туох сиҥнибэккин оҥоһуллуохтаах. Билигин алларааттан үөһэттэн да көрдөххө, үлэ бара сирэ кумах кырдал сыыр эрэ. Бу барыта оҥоһуллан көнөрүллэн бүтэр тиһэҕэр бөдөҥ тутуу тахсыахтаах. Онтон онуоха диэри олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ киин куоракка туттар иһэр уу кыһалҕата тыҥыр куттала баар диэн иһитиннэрэр. Приемнай дренажтар бүөлэнэн тураллар. Ол иһин пропускной способна где-то хүрбэ хүрбэ биэс эрэ тыһыынча буолар пиковай туохха. Аны өрүс барар былаана сөптөөх били уутун ыраастааһына барбат. Тоҕо тэгин естественный муутунас күүскэ көтөҕүллэр була уу кэнэ өрүс барарыгар. Уонна куораппыт сайдан былаана билиҥҥи туругунан ууга ирдэбил где-то 9000 курдук кубический метра тахсан турар. Республика киин уу кыһалҕатыттан быыһыахтаах тутуу быласаакатыгар күн бүгүн 12 тимир тирэх баҕана киирэн сүөкэнэн чаарастанар. Дамба сиҥнибэтин диэн кумах, щебень сапаастаах икки бии учаастактара бэлэмнээтилэр. Өрүс эһэннээх халаан уута барда эрэ, ууну хаайыахтаах хаһыыны 8 метр өссө сирин ылҕаан дириҥэтиэхтэрэ. Онон кыһалҕаны быһаарар бастыгы хардыы оҥоһулунна. Алена Виларион Федоров, Дьокуускай, Вести.